Haini hai mwchangya swrangya patimung rok patima nukjakha Dharmanagar thana bisingo. Koktwmani bisingtwi sai manjakha khoroksa lekha phwrwngnai boni phwrwngmani bwrwi bwsano no sal brum brum no samung chaya eba yak chaya khaimani koktwma. Omo haino kok sil samung. Teibo koktwmani bisingtwi sai manjakha, a bwrwi bwsano, boni lekha phwrwngmani bwrwi bwsano no sal brum no yak chaya khaibo tei sikri sokro khaibo. Tumungno boni ma pha tei nok borok rokno mungsaswk sawi rokha hwnkhe boni ma pha nok borok rokno bebakno butharwi painai hwnwi sikri sokro khaiwi sal brum no yak chaya sikri sokro tongmung chaya tongwi a bwrwino omo hai kheno satogwi tongo hwnwi kok sil samung. Paithago saimanwi cha salo Dharmanagarni bwrwi police ni wngwi chaitokmani bisingtwi romjakha, romjaknaini mwng Ongkit. Sal kwdwkma romwino omo hai khe khaiwi tongmani hwnwi kok sil samung. Tabok naijagwi tongo bwswk jora twi kwbwi tei bwswk jora twi omo hai khaiwi tongkha amjokmung thanao. Hakhe tabok borokrokni thani o kirimung eba uanamung sabono bisas khai sinai, sabono poito cha sinai, sak lekha phwrwngmani borok se omo hai khaiwi je orpha wngwi tongo hwnkhe sabono chwng poito khai sinai, amo haino uanamung baksa borokrokni thani o. Bureau Report, iNews. Details বলতে একজন গৃহশিক্ষক, যার নাম হলো অঙ্কিত গিরি, বয়স 27 ইয়ার্স। উনি একজন ছাত্রীর সঙ্গে, যে মাইনর, ওর সঙ্গে খারাপ ব্যবহার এবং শ্লীলতাহানি করেছে। তো মেয়েটা খুব মেরিটোরিয়াস ছিল, তো মানে শারীরিক এবং মানসিক নির্যাতনও করেছে, as per FIR. তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা একটা ওমেন পিএস একটা কেস হয়েছে, যেটা নাম্বার 2/24। এটার মধ্যে পসকো আছে, শ্লীলতাহানি আছে এবং মেয়েটাকে ধমক দেওয়া হয়েছে, চিটিং করা হয়েছে, এগুলো সব কিছু লাগানো হয়েছে। তো আসামি অ্যারেস্ট এবং অন্যান্য যা লিগাল প্রভিশন আছে, সবগুলো আমরা করা হচ্ছে। আশা করি মেয়েটা জাস্টিস পাবে। আমরা সঠিক তদন্ত করব। ঠিক আছে, thank you.